alaga from the inside. Ito na lang. Holistic Ito naman. skincare. Ang Myra, holistic din. Alaga ang skin from the inside. Ako na So lang. beauty, tumatagal. Mag-Myra holistic na. Ako naman. Ha? Dexter! Wala na. Dito ka lang, no daddy tayo. No daddy tayo. Dito. Ako na tatay sa'yo. Pinitalik ka namin ka na. Ayaw mo sa ikit kami. Ako naman. Yes, daddy. Yes. Ako naman. No mommy din, no mommy. Dali na lang. Ako naman. Yay. Safeguard. Ha? Oh, yan na. Daddy na ha? Okay. Very good. Okay. Your mouth goes through a lot. And brushing alone isn't Ako naman. with Listerine Total Care. It reduces plaque, maintains healthy gums, keeps teeth Ayan na. kills germs and Daddy na. Ako naman. Listerine Total Care. Total oral Okay na, okay na. and clean. Ako na lang. Mami na lang, mami. Gusto na din yan, mami. Tingnan mo, boy na bota, oh. Ha? Kunin ko na yung Arti! Halika, takunin ko yung phone ta. Hilot na kita, ha? Kahilot kita, gusto mo hilot? Yes. All over. Gusto ng Arti! Ano, kiss? Ang sexy! Ay! Daddy. Yes, daddy! Edit ko na lang, na.